Kong it u le nau sanggamte, tuni-in ah leitungah a thupi pen bang ahi tam ci-in kingaihsun leh, a diakdiakin ah i khantoh nangin ah a thupi pen bang ahi tam? Nungzui maw, ahih kei leh makai cih kikum ding hi leng. John Maxwell in ah bang na gen hiam cih leh, kipawlna a diakdiakin ah gam, pawlpi, leitung ahi zongin ah makai kisam mahmah hi, makai pen thupi mahmah hi ci-in ah na gen hi. Khuaneu ahi zongin ah, gamneu ahi zongin ah, khuapi ahi zongin ah, gamlian ahi zongin ah, kumpi sungte ah makai kinei ciat hi. Tuate lakah mi khempeuh in ah a makaih sepna uh kibang lo hi. Makai pawlkhatte in ah a gam mite i neihsa teng ne tum hi. Biakna sungah makai pawlkhatte in ah mipi sum tampi tak a ut bangin ah zek uh in ah amau min ngah uh hi. Leitung kumpite sungah zong tampi tak a beisa hun bek hi lo in ah tu hun laitakin ah i et et ciangin ah tampi tak om hi. Tuni-in ah kei kong gen nop in ah bang hiam cih leh, tua makaite lak panin ah etteh ding tampi takte lak pan leitung bup ah top a etteh tak mahmah khat hong gen ding hing. Tuni pen Pasian thu Lai Siangtho sung hi lo ahih manin ah hoihtak na ngai un. Kumpi tampi takin ah a gam sung uh a van uh kumpi a sep tak uh ciangin ah pawlkhatte pen sipuayi ah kia, pilna lamah kia, ahih kei leh cidamna lamah kia cih bangin ah om hi. A khangtosak makai zong om hi. Leitung bup makaite lak panin ah a gam a lian a neu cih om lo in ah, a gam khat bup sung pen sawtno cih khat sungah a kilumletsak leitung bup en leng mi na tam het lo hi. Tu laitakah a dam lai England te i Prime Minister luipa Tony Blair in ah bang na ci hiam cih leh, leitung bup makaite lak panin ka muhte lak pan a pil mahmah khat om a ci. Tua pa kua ahi tam? Bang hang pil ci ahi tam? Australia gamah ka om hi. Australia kumpite tangthu ka sin hi. Leitung makai, nidanga Gandhi te hun ma pekpek, Topa Jesu hun lai-a Caesar te hun panin ah tangthu ah kumpi minthangte thu ka na ka sim kawikawi hi. Biakna lam makaite hi ta leh, leitung makaite hi ta leh, bang hang hiam cih leh leadership pen ka vei mahmah khat hi. Tua manin ah master nidangin ah ka lak masak lai-in ah Lincoln the Unknown a kici khat laibu America te i leadership sungah na om a, tua sung panin ah paper khat a kician mahmah gelh hi. Tuni i topic ah pai kik leng, Tony Blair in ah leitung kumpi ka muhte lak panin ah a lamdang mahmah, a pil mahmah kumpi khat om a, ama khan sung, a tomno khat sung, khang khat sung bekin ah leitungah a zawng penpen gam, third world country panin ah a hau penpen gam, a ki-eng mahmah gam a tun zo khat om a, tua pa pen ci-in ah a manin ah lai hong gen ngei hi. Hiah a limah share hong en ning in ah, hong koih ning in ah na en kawm un. Tua pa tung panin ah ei makaite, pawlpi makaite, siate, zatkuat makaite, miuh, khuapi sungah makaite ci-in ah miuh daw wante i ci diam. Tua ciangin ah naingan daw a makaite in ah hih pa tangthu thei lo a i sin kei leh cikmah hun in ah i khantoh nang a lampi om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh a zawng penpen gam khat, gam nangawn ahi lo, khua khat panin ah leitung bup in ah a en penpen gam top ah hong koih zo i et tak ciangin ah midang na hi lo in ah Kawlgam tawh kinai mahmah Malaysia gam panin ah a pusuak, gam a zong a ding zo lo ding a a kilamen Singapore te i gam a founder te lak panin ah khat ahi Lee Kuan Yew, Singapore bangah ei mi tam mahmah i hih manin ah thei ding hi hang. Ama na mu nuamte a dingin ah hiah share hong koih leng. a yang lak kik pah ni in ah, Lee Kuan Yew. Hih pa pen a tangthu tampi ka sim hangin ah, a thakin ah tun phawk kik hing. Bang na gen hiam cih leh amah in ah, 1965 in ah, "I am not here to play somebody else's game. I have a few million lives to count for. Singapore will survive," ci-in ah na gen hi. Thangah huai na sa hia? Kei pen a kimawl maimai dinga hong pai hi lo ka hi. Ka khut sungah mi tan bangzah hiamte om ahih manin Singapore pen si lo ding hi, ci hi. Amah i motto pi khat bang hiam cih leh, service before self-interest. Amah i mimal i nopsak nang, lunggulh nang sangin ah mipi tunga nasep ding thupisak zaw hi. Bangzah thupisak hiam cih leh, bang na gen hiam cih leh, makaite kisapna, nek le dawn pan kisapna sangin ah, ci, mipi kisapna liansak zaw ding hi, ci-in ah a na gen manin ah Singapore pen a khantohna bekbek en leng, hiah na en leu cin, hiah old building, khua taka a sia ningneng inn panin ah, hiah a pa mah en leteh, high rise flats. Hih ciang dongah a tun zo pa tung panin ah sin kei leng kua tung pan sin nawn ding? Kawlgam makaite, kipawlna neuneu a makaite, kipawlna pi a makaite, pawlpi sunga makaite, kumpi sunga tu laitaka Zomi sung panin ah naingan dih uka mipi it takpi a mipi a ding sem i leh hih pa tangthu i sim loh phamawh hi. Hih pa tung panin ah tenkhansa i lak loh phamawh hi. I mite i it leh, hih pa in ah bangza a mite it hiam cih leh i et dingah hiah tha ka ngah mahmah pen na en kik leu cin share ng bawl ning in ah. Hih ahi ve. Because of my house, neighboring houses cannot be built high. I said, "Demolish my house." Tua pen tadensa sungah suak ahi ve. Bang gen hiam cih leh ama inn hi hi in ah, kei inn hangin ah ka veng ka pamte inn ah inn lam thei lo, inn a sanga lam thei ahi lo, ka inn susia un ci hi. Tu laitak ei Zogama Zomite it a naingan i semten tua i ci ngam diam? Kei bang hamsa sa mahmah ding hi. Hih Singapore gambup makai ding pa, kumpipa in ah bang ci, ka veng ka pamten inn lam thei lo ding ahih leh kei inn susia un, amau lam thei ding hi cihna hi. Kuan ci ngam ding Zomi makaite? Zogam a ding kumpi kusa le a dingten i ci ngam diam? Makai a picinna. Lee Kuan Yew in ah bang ci hiam cih leh, "Do what's right, not what's popular." Minthan nang, min deih nang tawh sem ken la, thuman sem in ci hi. Lee Kuan Yew na theih ding uh ah tapidaw hi lo ahi maw? Interview nate i et le laibu tampi tak i ette a tawpna lamah amah Pasian um lo khat ahi ve. Pasian um lo khat in ah bang ci, "Do what's right, but not what's popular." Thuman sem inla, minthan nang, min deihna bangmah zong ken cihna hi. 2000 kum in ah bang na gen hiam cih leh, "I have always tried to be correct, not politically correct." Mi hoihsak maimai deihna zui lo dinga a man sem ding bek ka hanciam hi ci hi. Lai Siangtho bangzah sim hiam cih pen ka thei kei. Ahi zongin ah Pasian um lo khat in ah thuman le na hoih le na man, a man a sem dinga hih zahtaka a nuntakna piak pen lamdang sa hi. Ei tu laitak tapidaw ten ah i mipite adingin ah i ding ngam diam? Tu laitakin ah gentehna in ah, Tedim ah tu laitakin ah gentehna hi lo, a Covid natna tawh a na i sanggamte om hi. Falam kipuak dingin ah Falam ten deih lo ci hi. Tedim khua om ei Zomite, pawlpi siate, kipawlna makaite, ei tua zato nangawn kah ding hong phal lo ahih leh tua sila khut nuai sungah ei om lai ding maw? En bang ciang sep sawm ding? Makaite in ngaihsut tak bek hi lo in ah i sepkhiat ding kisam hi. Singapore ah Lee Kuan Yew in ah kumpi hong sep tak ciangin ah a langpang om tam mahmah hi. I phawk dingah politician i hih nak leh, politician i hih nak leh a diakdiakin democracy gamah mi khempeuh i thu mang ding hi zenzen lo hi. Democracy i cih limlim pen ngaihsutna tampi a kidemnate ahi hi. A mi thatang tawh kidem lo bek a, ngaihsutna kidem ding hi. A min, a party min hi zenzen lo hi. Hih ngaihsutna a sang zaw le a hoih zaw mipi ta ding a vaihawm thei ding kidem ding ahi hi. Democracy i cih pen ngaihsutnate suakta taka pulak theihna democracy. Tua ding i deih kei le galkap ki-ukna mah i om ding ahi hi. Tua ding a om theih nangin mipilte le thu ngaihsunte hong dingkhia a, i policy i gelna a hoih lo khempeuh, amah hoihsak lohna khempeuh hong pulak ding a, party tuamtuam hong om ding a, gam mite a ding cidamna lamsangah, pilna lamsangah, gam khantoh nakna lamsangah a hoih penpen a gel theite a me piak ding, tua pen democracy ahi ve. Ei hong kideih loh manin ah a mi kido ding hi lo a, ngaihsutna khat le khat kidemna mun pen democracy a kici ahi ve. Lee Kuan Yew mi khempeuh in a thu a mang hi tuan lo hi. Ahi zongin ah a ngaihsutnate pen mi a te sang sang zaw, Singapore gam sungah ama hoih pen ahih manin ah amah me kipia toto a, Singapore gam pen leivui lak panin ah leitungah Mangkang gamte nangawnin a en pen gam a suahpa amah ahi. Zomite khantoh ding i deih leh mipi khempeuh in ah i deihna teng i pulak theih ding bek tham lo in ah i gam a ding bang hoih pen, kua in ah na sem zo pen ding cih en a me i piak theih ding hun ta hi. Bang hang hiam cih leh khantohna hong pia pen ngaihsutna hi a, min hi zenzen lo hi. 1950 kum in ah Singapore pen Malaysia te in ah nial hi. Bang hang hiam cih leh amau pen tattata om nuam ahih manin ah. Tua manin ah Lee Kuan Yew in mah hang takin ah thu gen hi. Lau lo hi. Makai khat ahih leh a mite kisap nading pen lau lo in ah thu gen ngiat hi. Mi mai et ding nambat khatna hi lo. Bang, mipite kisapna gen hi. Amah pen thugen bek hi lo in ah ci. A thugente pen thuman vive gen ahih manin ah nial nang muh hak mahmah hi ci. Upmawh gen ding hi lo hi. Makai khat i hih leh i thugen dingte hoih taka lai-ah ciamteh bek tham lo a, ei, i gam a sang kisam ci. Tua hi leh sang nei lo bangzah om. Zato gentehna in ah, zato khat mi bangzah in zang. Tonzang ah zato kisam mah i leh tua zato a zang ding Tonzang myone sungah khua bangzah om a, mipi bangzah om a, lupna khan bangzah om a, tua tawh hoih taka i gen setset theih ding kisam ahi ve. Tedim zong tua bangmah. Gamdang parliamentarian te debate te et ding zong kisam hi. 1980 kum in ah Lee Kuan Yew Singapore te kumpipa in ah bang na gen hiam cih leh, "Whoever governs Singapore must have that iron in him, or give it up. This is not a game of cards. This is your life and mine," ci hi. Nak thupi. "I have spent a whole lifetime building this, and as long as I am in charge, nobody's going to knock it down." Thupi na sa hi. Singapore pen sikan tawh hoih takin makaih ding hi hang. Bang hang hiam cih leh hih pen phekap bang hi lo hi. Nang nuntakna le kei nuntakna hi ci. Kei nuntakna bulpi pia ka hih manin ah kei Singapore ah ka om lai tengin ah kuaman susia zo lo ding hi ci hi. Singapore ah mi kithat tawm mahmah hi na en leu cin. Ni nam lo phial hi. Tua manin ah Mangkang gam khempeuh in Singapore pakta bek tham lo in tu laitakin ah coronavirus hang mahmah in dong Singapore, Aussie cih khawng leitungah misi tawm mahmah. Chiang Mai pen u cin ut kei leng hoih mahmah cihna hi. Chiang Mai thanahte kikep zong kisiam cihna hi. Siavuante zong kisiam cihna hi. U cin ut kei leng i tehnang pen mi bangzah si tawh ahih cianga. Lee Kuan Yew in ah bang na gen hiam cih leh, one of the best thing you can do as a leader is to acknowledge and speak the truth. Makai kician na hih leh ci, mi khat ci hong gen thu khat pen, aw, hi mah ei na cih ding a kisam mah bangin ah thuman na gen ding kisam hi ci. 1955 kum in ah bang na gen hiam cih leh, I have been accused of many things in my life, but not even my worst enemy has ever accused me of being afraid of speak my mind. Tua pen nak thupi hi ven. Bangzah bangzah a nasepna a hoih sawm vei zongin ah hong gensia om veve ding. Ei cih thadah vanglian Pasian nangawn kigensia ciang ei pen kigensia ding. Lee Kuan Yew in ah bang ci, ka nuntakna mawhsakna tampi tak tam mahmah hi ci. Ahi zongin ah ci, ka ngaihsutna hoih pen hangtaka gen ka hih man kuaman gen ngam kei teh ang ci ngei lo hi ci. Tulaitak mun gam, mun tuam tampi takah, gam tampi takah makaite in ah mizawngte ading, micimawhte ading thu gen ngam lo imcip. Jesu dong leng bang a ci tam? Jesu pen mizawngte ading a ding bek hi lo in ah a suaktasak ding, a gen ngiat ding a hong pai ahi ve. A kimawhsak numeinu biakinn ah hong paipih uh Pharisee-te le upadi siamte in ah sam in ah, hih mawh neinu Mosi upadi tawh kituak hi leh denlup ding hi, nang bang ci ding na hiam ci hi. Nang dong le nang bang ci ding? Siate ei kidong le bang ci ding? Thu ngen ni ei ci ding maw? Dawng lo ding maw? Jesu lau lo takin ah no sung pana a mawh lo penpen in ah denglum un ci ahi ve. Lai Siangtho sungah tang tampi takah mizawngte ading, thongkiate ading, micimawhte ading, pa nei lote ading, nu nei lote ading in ah ding in, genkhia in ci ahi ve. Tulaitaka Covid natna tawh Tedim zato lum i sanggamte Falam kipuak thei lo ci, Kawlpi a la kideih lo ci. Tua Falam a deih lote kuate? Upadi leitungah international human right violation a bawlte ahi ve. Tedim makaite guai ei ci om mawk ding maw? Siate ei ci om mawk ding maw? I kikhelsak nop leh Jesu bangah i gen kul lo ding maw? Luka sung en leng Topa Jesu mahmah in a paukhiatna bang na ci ahi a, "The Spirit of God is upon me," ci ahi ve. Kha Pasian kha ka sungah om, mizawngte a suaktasak ding, thongkiate a suaktasak ding ci ahi ve. Leitungah mi tua bang tam mahmah, zinglam ciang hong gen ning. Ahi hangin ah tawmkhat gen leng, Martin Luther in bang ci? America mivomte bus tungah naupang, naupai a tu lai khat mikangte a lut teh a din kul ahi ve. A muh teh nasa mahmah hi. Pastor khat ahi ve. Thu ngen ni ci lo. Martin Luther in bang ci? Hih banga Pasian in ah a kikima hong bawl hi napi in bang hang hih kinengniamna om a hiam? Makai hi. Thu gen hi, biakinn sungah thu gen hi, a pualamah thu gen hi, a tawpna Washington ah pai in ah sandahpiakna ah thu gen a mi tampi tak a tenga pai hi. Ama hangin ah mivom le mikang, minam kideidanna, sila hihna phiatna Martin Luther hangin ah America hong tung hi. Amah pastor hi maw. Ireland gam tangthu en leng, Ireland gam tangthu silate a suaktasak a nasempa pen Patrick ahi ve. Patrick pen missionary ahi ve. England gama silate suahtakna ngam makaipipa kua hi a? Wilberforce ahi ve leh, Pasian nasem mah ahi ve leh. Ka pahtak mahmah John Witherspoon a kicipa, Scotland te hi in ah Presbyterian pastor khat hi. Pawlpi zong lian khol lo. US ah sang neu khat in ah sia dinga a sapteh Pasian nasepna pen biakinn sung beka sep hi kei cih hong tel takteh pastor hihna pan hong khawl in ah New Jersey sang neu khat ah sia hong sem a, a sang hong gol in a tawpna a sang ah sang siapi hong sem hi. Ama khut sung panin ah kumpi hong thuat hi. A thetlodaw, auhlotdaw, ulian tampi tak 39 bang hong thuat hi. Mi minthang tampi tak hong thuat tak ciangin ah amah pen minthang lua mahmah hi. American Independent Declaration ah letmat thu amah bek hi. Tua sangah siapi a sem bek hi lo in ah a tawpna ama tangthu ah bang ki-at hiam cih leh America uliante mipilte siapipa kici hi. Tua a sang pen tu laitakin ah Princeton University hi. Ngaihsun ding hi hang. Ngaihsun bek hi lo in ah sem ding hi hang. Lee Kuan Yew a zi pen hong dam loh takteh bang gen hiam cih leh a nasep tampi tak nusia in ah a zi hong kem hi. Tua sungah bang, stroke ci-in ah ei pau in ah liphiat dan nih vei a ngah takteh aman bang gen hiam cih leh, "We have been together for most of our life. You cannot leave me alone now. I will make your life worth living in spite of your physical handicap." I nuntakna tampi tak omkhawm i hih manin ah hih bang natna na neih zenzen hangin ah hong nusia lo ding hi ing a cihna hi. Tua pen kamciam lian mahmah kumpi khat a dingin ah. Tu-in ah Singapore bang ciang a khangto. Singapore ah ei mi nasem zong om, tampi tak om. A lim i muh nop leh hiah screen ah na en leu cin 2015 kum mai ve. Hiah bang ci, into one of the richest, safest, most orderly countries in the world. Tu laitaka Mangkang gam pawlkhatte, US te, England gam pawlkhat, Europe gam pawlkhatte pen a nopte hangin ah safe lo hi, kithahna tam peuhmah hi, misi kibawlsiatna tam mahmah hi. Ang Singapore pen a hau bek hi lo in ah khua sungah taxi te lauhuai lo, mi kithat tawm mahmah bek tham lo, khua sung pen hoih taka kigel sitset ahih manin ah amau leitung bup ah a ci ngam ahi. News khat ah bang na ci hiam cih leh, Singapore tangthu na ngaihsut bekin ah Mister Lee, ahih kei leh Lee Kuan Yew a cih i lungsim pen mangngilh kei in ci hi. 1988 kum National Rally a kici sung panin ah aman thu khat hong gen in ah tua pen bang hiam cih leh, "Even from my sick bed, even if you are going to lower me into the grave, I feel something is going wrong. I will get up." Pasian thu um lo khat dingin ah Jesu lungsim pawlkhat pen pua ahi phial tam? Bang genna hi a tua, ka lupna tungah ka om zongin, bek tham loin ah ka han sungah nong khesuk uh leh ci, tua pen khial ding hi. Bang hang hiam cih leh kei pen tho ding hi ci. Tho kik ding a cihte bang, a sih khit teh tho kik ding a genna hi lo in ah, hamsatna tam mahmah ta leh kei pen tho kik veve ding hi ci. Zong tu kha mah ning, a hang tho kik ding hi ci. 2015 kum in ah aman hong nusia hi. Tua sungah Taden in ah bang na gen hiam cih leh, amah i thugen khat quotation, tua Taden pen The Herald Truth kici in ah bang na gen hiam cih leh, "I have no regrets." Kisik ka nei kei hi ci. "I have spent my life," ka nuntakna pen noptakin ah ka zang khin hi. "So much of it building up the country or this country. There's nothing more that I need to do." Ka sep beh ding khat zong om nawn lo hi ci. "At the end of the day, what I have got is successful Singapore." Bangbang ahi zong a tawpna Singapore pen leitungah top om khin ta hi ci. Tua adingin ah ken bang pia ka hiam, ka nuntakna ka pia hi ci-in ah tua tadensa kisuaksak hi. Makaite, i makaihna neu in lian leh tuni-in ah tua lungsim pen etteh taksa ing. A mipihte adingin ah hih theih san ding hi. A diakdiakin ah nainganzi tamate adingin ah leitungah hih bang kumpi pen tawm mahmah hi. Ama inn susia liangah a vengte inn lamsak leitung kua om ahi a? Ngaihsun dih ve uh, makaite. Tuni-in ah tua lungsim a nei zo dingin ah khangnote, khangthakte, mimal kim Topa'n thupha hong pia hen cih tuni kong hanthotna hi a no.